Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, fasilita formasaun kona-ba hakerek imprensa ba ofisiál média husi liñas ministeriál. Atividade formasaun ne'e realiza Salaun Diplomata Manek, kuarta-feira, loron 4 fulan Dezembru, tinan 2024. Diretór Jerál SEKOMS, Florindo da Costa hatete, formasaun ida-ne'e ba media officer sira, liuliu sira husi liñas ministeriais, tanba dala barak media officer sira ladún iha koñesimentu kona-ba hakerek komunikadu. Iha balun iha duni background jornalizmu nian, no hatene kona-ba étika jornalista nian, no hatene hakerek notísia ho di'ak. Formasaun ida-ne'e SEKOMS halo atu fó kapasitasaun ba media officer sira husi liñas ministeriais sira. Tanba ita haree katak dala barak iha liñas ministeriais sira, sira rekruta funsionáriu sira maka servisu ne'ebá. Maibé sira ho natureza hanesan funsionáriu públiku de'it, sira barak ladún iha koñesimentu kona-ba hakerek. Se ema balu ne'ebé mak bele rekruta, ema balu ne'ebé mak iha nia background jornalista tiha ona, nia hatene tiha ona dehan étika ba jornalizmu ne'e oinsá, nia bele hatene tiha ona hanesan tékniku sira hodi hakerek di'ak, ne'e ka. Maibé ita haree katak, ita bele akompaña katak publikasaun sira kona-ba atividade ministériu sira-nian ne'e importante tebes atu fó hanoin ba, atualiza beibeik ba públiku, liuliu ba ita-nia povu sira katak saida maka ministériu sira-ne'e halo, ne'e. Tanba dala barak se ita la halo publikasaun kona-ba atividade sira ministériu nian, ema hakarak hanoin katak ministériu ne'e toba hela de'it, la halo buat ida, maibé na realidade ministériu ne'e servisu maka'as tebes. Maibé tanba ita ladún, ita-nia média sosiál sira balu ne'ebé mak hanesan ladún preokupa atu bele alkansa koñesimentu, hanesan hakerek di'ak, hanesan bele iha téknika ne'ebé di'ak liu, mais adekuadu ne'ebé akompaña ho dezenvolvimentu agora nian ne'e para halo publikasaun ba notísia sira ne'ebé di'ak liga ho atividades ministériu sira-nian, sira bele hamosu, ema kestiona katak kuandu ita publika notísia sira ema barak ema kestiona. Ema balu, se ita hakerek di'ak bele mosu krítika, segala. Balu nusá maka hanesan ne'e, nusá maka hakerek hanesan ne'e, nusá. Entaun, para atu hadi'a buat sira-ne'e liuhusi formasaun. Formasaun ne'e tenke ser kontínua, ne'e la hotu. Entaun, SEKOMS iha diresaun ida ne'ebé mak prepara formadores di'ak sira, ne'ebé mak sira fó formadores fó fatin ba. Sira fó ona formasaun ba la'ós de'it ba média officer sira, maibé ba jornalista sira, média sira. Oin iha ita-nia rain ne'e sira fó ona. Ne'ebé sira-nia esperiénsia tebes, sira mós sei fó formasaun durante loron rua. Enkuantu, Sekretáriu Jerál Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, Fulgêncio Kurbafo afirma, formasaun ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida ba média officer sira hodi bele kapasita sira-nia an, nune'e bele evita sira-nia skill no koñesimentu oinsá mak bele hakerek imprensa. Hodi bele kapasita an, atu bele eleva ita-boot sira-nia skill, koñesimentu ba oinsá hakerek imprensa. Tanba ita-nia hakerek tenke iha kualidade atu ema bele interpreta, bele komprende saida mak ita hakarak hato'o, informasaun ne'ebé loos, kredivel, tuir fontes ne'ebé loos. Tan ne'e, aproveita oportunidade atu felisita ita-boot sira-nia partisipasaun, husu atu bele ativa, atu bele hetan koñesimentu di'ak ba ita-boot sira-nia ida-idak nia servisu iha ministériu ida-idak nian. Tanba ita presiza tebes kualidade ba ita-boot sira-nia empeñamentu loroloron nian. Ne'e mak ha'u, ha'u-nia votu susesu ba ita-boot sira-nia hotu. Obrigadu barak. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.